Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационный биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Россия президенти Владимир Путин Россия регионерин уматыгынан хааччыы боппуруостарыгар Кремльгэ мунньаҕы ыытта. 2026 сылтан орто профессиональнай үөрэхтэлтэрин бүтэрээччилэр үрдүк үөрэххэ кинилэр квалификацияларга сөп түбэһэрэ профильнай идэлэргэ киириэхтэрэ. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин Түөйэ учаастагар олохтоохтор кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ бары түмсэн үс муостаны тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Арассыыйа президенэ Владимир Путин Россия регионерын уматыгынан хааччыы боппуруостарыгар Кремльгэ мунньаҕы ыытта. Ньиэби переработкалыыр бөдөҥ собуоттар кыамталара муҥутуурдук туһанылаллар. Ону сэргэ орто уонна дьоҕус тэрилтэлэр кыамталара тардылынна, билигин ыытыллар өрөмүөннэр болдьохторо кылгаатылар, онтон былааннаммыт өрөмүөннэр хойукку бириэмэҕэ көһөрүлүннүлэр. Барыллааһын быһыытынан хайыы-үйэ от ыйыгар оттук сүрүн көрүҥнэрин оҥоруу бэс ыйынааҕы көрдөрүүтүн куоһарыахтаах диэн судаарыстыба баһылыга мунньахха эттэ. Саха РСБ-ры кытта биир көллээһини салҕыыр Школа 21 диэн IT идэлэргэ баҕалаахтар үөрэтэр баан бырайыага хайы-үйэ үс сүүстэн тахса киһини үөрэттэ. Выпускниктар эрэгийиэн бастыҥ цифровой компанияларыгар үлэлиир кыаҕыллылар. Бу туһунан Саха Эрэн баһылыга уонна Сбер Байкаллааҕы баанын председателэ Рушан Сапхиевы кытта рабочай көрсүһүүтүн кэмигэр иһитиннэрдилэр. Өрүттэр итини сэргэ оҥоһуу өй уонна гигачат нейросеть салаатыгар бииргэ үлэлээһин кэскилин дьүүллэстилэр. Маны сэргэ Айсен Николаев Петр Великий Россия наукаларын академиятын Санкт-Петербурга академик Андрей Головнев антропология уонна этнография түмэлин дириэктэрэ кыттыылаах мунньах ыытта. Тэрээһиҥҥэ научнай чинчийэр түмэл үөрэх быыстапка уонна кинигэ кыһатын эйгэтигэр бииргэ үлэлээһин боппуруостарын дьүүллэстилэр. Туһааннаах сөбүлэҥҥэ быйыл Петербургтааҕы аан дойдутааҕы экономическай форумҥа илии баттаммыта. Айсен Николаев Арассыыйа норуоттарын сомоҕолоһууларын сылыгар уонна Саха сиригэр култуура сылыгар сөбүлэҥҥэ илии баттааһын ордук бэлиэ буоларын эттэ. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин Түө учаастагар өр сылларга оттуур ходуһаларга барыыга түө үрэҕин туорааһын улахан кыһалҕа этэ. Отчуттар бэрт ыраах сиринэн эргийэн оттуур сирдэргэ тиийэллэрэ, маныаха олохтоохтор кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ бары түмсэн, субуотунньуктаан күүстээх үлэ түмүгэр үс муостаны тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Муоста матырыйаалларын булуу-талыы, сваялары буурдааһын, сыбаарка үлэтигэр тиийэ үйэттэн төрүттээх дьон-сэргэ, үп-харчы да өттүнэн техникэ, илги да үлэтинэн күүс-көмө буоллар. Үс муоста матырыйаалын уопсай сыаната балтараа миллион солкуобайга тэҥнэстэ. Бу бырайыак республикаҕа бастыҥнар ахсааннарыгар киирэн, «Лучшие практики» туос күрэххэ кыайыылаах буолла. Саас кулун тутарга буур үлэтэ хаҕаланан, тыаттан мас кэрдии үлэтэ баран, уотунньугунан элбэх үлэлэр түмүктэнэн бу үрэҕи туруурга тыа хаһаайыстыбатыгар оттон харгыстарга харгыстар хуохтарын бэлиэтээн оттон муоста туттан бэйэбит олох түйэ олохтоохторун оттон олоҕун чэпчэтии буолар була. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр баар Туйма кооперативка үлэ үгэнэ үүтү эти соҕотуопкалыыр тэрилтэ быйылгы сезоҥҥа төһө тонна үүтү тутуохтааҕый? Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Малкотин салгыр. Туйма кооператив Суотту нэһилиэгин Оҕуруоттаах сэлиэнньэтигэр үлэлиир. Быйылгы сезоҥҥа 500 тонна үүтү тутар сыал-сорук турарыттан хайы-үйэ аҥаара туолбут. Онон аны күһүҥҥэ диэри былааны куоһарарга үлэлэһэллэр. Үүтэ эти соҕотуопкалыыр тэрилтэ күн бүгүн 14 үлэһиттээх, кинилэр самаан сайын үгэнигэр буһа-хата үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Күн аайы 4-5 тонна үүт кэлэр. Хайылыктан икки нэһилиэктэн тобут Бороҕон нэһилиэгэ уонна Суотту нэһилиэгиттэн 15 ИПКПХ уонна үс кооперативтан үүт тутан переработкалыыбыт. Биһиги кэпэрэтиипкэ тиийэн баран үүт тутааччылары кэтэс да кэтэс. Онтубут тэрилтэ бэйэтин тиэхиньикэтинэн хаһаайыстыбалары кэрийэ сылдьан үүттэрин хомуйталыыр, сыахха аҕалар эбит. Аҕалан бараммыт, үүт ыйаан бараммыт сүүрдэбит сэпэрээтэбитигэр пастеризация сэпэрээтергэ барар. Сэпэрээтеринэн сүүрдэн бараммыт халбыырбытын аска ылабыт, суорат оҥоробут, кефир оҥоробут, суорат оҥоробут, творог оҥоробут, 500 суорат оҥоробут, 500 кефир оҥоробут, творог күүстэн тахха оҥоробут уонна сливкибит такое 500 буолар. Бу кооператив улууска үүтү эти соҕотуопкалыыр үс улахан тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Онон сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх үлэлииригэр улуус да, өрөспүүбүлүкэ даҕаны көмөтүн, болҕомтотун ирдиир. Биһи буллаҕына тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр Биһи правительствотыгар отон именно маннык тыа хаһаайыстыбалара хайдалларыгар элбэх программа үлэлииригэр махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу тыа иһигэр, тыа төлбөтүгэр элбэх улахан элбэх көмө буолар. Ол онно биһиги төһүү күүс буоламмыт улуус өттүттэн эмиэ күүһү көмөнү оҥоро олоробут. Ити курдук тэрилтэ хас биирдии үлэһитэ туохха эрэ эппиэтинэстээх. Кими эмэ атыҥҥа соруйдахха, улахан массыына үлэтэ тохтуурун кэриэтэ. Онон кинилэр бары улуус, нэһилиэк экэниэмикэтэ сайдарын, олохтоохтор тохтоло суох үрүҥ ас бары көрүҥүн сииллэрин туһугар үлэлииллэр-хамсыыллар. Айаан Болокутин Петр Угунов, Уус Алдан. Нерюнгри уонна Таатта улуустарыгар икки саҥа ойуур баһаара көһүннэ, онтон Уус Дьааҥы оройуонугар биир ландшафтнай баһаар биллибит. Ааспыт сууккаҕа түөрт ойуур баһаарын умуруордулар. Күн саҕаланыытын туругунан уопсайа 6 142 иэннээх 11 ойуур баара баһаара турар. Билигин 5 тыһыынчаттан тахса иэннээх сэттэ улахан баһаар умуруоруу үлэтэ бара турар. Манна уопсайа 316 киһи уонна 13 техника баар. 20 сөмөлүөт 23 тыа хаһаайыстыбатын учаастагар баһаардары тохтоло суох кэтээн көрөр. 2026 сылтан орто профессиональнай үөрэх тэрилтэлэрин бүтэрээччилэр үрдүк үөрэххэ кинилэр квалификацияларыгар сөп түбэһэр эрэ профильнай идэлэргэ киириэхтэрэ. Бу туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Профиль сөп түбэһэр буоллаҕына, абитуриеннар урукку курдук үрдүк үөрэх кыһатыгар иһинэн ыытыллар экзаменнэри туттараллар, биир кэлим экзамен ирдэммэт. Онтон колледж выпускнига профильтан атын программаны таллаҕына биир кэлим экзамен түмүктэринэн эрэ киирэр кыахтаах. Колледжка ылыллыбыт квалификация үрдүк үөрэх программаларыгар сөп түбэһэрин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сайтыгар баар анал классификаторынан билиэххэ сөп. Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан профессиональнай педагогическай колледжка үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Барыта 136 устудьуон эрэмик кыһатыттан куурсунан анньынан республика араас муннугар үлэтин саҕалыаҕа. Ону кытта кырдьаҕас үөрэх кыһатыгар кэлэр үөрэх дьылыгар үөрэниэн баҕалаахтартан докумуону тутуу саҕаланна. Бааллар манна үөрэх туйгуннара, спорт, култуура бастыҥнара, көхтөөх ситиһиилээх ыччаттар. Онтон кинилэр учууталлар, иитээччилэр, электриктэр уонна механиктар. Ити курдук Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжы быйыл барыта 136 устудьуон бүтэрдэ. Бу үс сыл устата билиибин, көрүүбүн эрэ кэҥэппэккэ мин олоҕум суолугар үктэнэрбэр сүбэни-аманы ылбытым. Ол курдук үөрэхпин түмүктүүр сылбар демонстрационнай экзамеҥҥа 100 балл ылан бэйэм кыахпын барытын толору көрдөрбүппүттэн олуһун үөрэн турабын. Бу барыта мин учууталларым, уһуйааччыларым уонна төрөппүттэрим күүстэринэн, кыахтарынан миэхэ көмөлөһөннөр бу маннык суолга үктэнним. Педагогтары бэлэмнээн таһаарар, ону сэргэ рабочай идэлэргэ эмиэ уһуйар кырдьаҕас үөрэх кыһата үөрэниэн баҕалаахтартан докумуону тутууну саҕалаата. Ол курдук хамыыһыйа манна атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы үлэлиэҕэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар 2026-27 Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж уопсайа алта педагогическай специальноска, үс техническай направлениеҕа набордуур. Приемнай хамыһыйа бэс ыйын 20 күнүттэн атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы докумуону тутуоҕа. Киирии экзаменнэр атырдьах ыйын 11 күнүгэр тутуллара былааннанар. Онон күндү абитуриеннар, төрөппүттэр барыгытын биһиги үөрэхпит кыһатыгар ыҥырабыт, долгуйа күүтэбит. Быйыл киирэр оҕолорго баҕарыам этэ бу үөрэх иэрэр үөрэнэ киирэргитин, манна элбэх ситиһиини көрсүөххүт, сайдыаххыт, улаатыаххыт. Манна элбэх үөрүүлээх түгэннэри билэн, көрсөн билэн ааһыаххыт, үчүгэй дьоннору көрсөн, доҕордоһон, табаарыстаһан, тэҥэ улаатан, тэҥэ бүтэрэн. Ону баҕар, ону эһитини мин бу колледжка ыҥырабын. Олох киэҥ аартыгын арыйар үөрэх дьылын түмүктүүр Алтан Чуораан чугдаарда. Ону кытта үөрэҕи бүтэрээччилэр эдэр саас дьоллоох түгэннэрин, билиинин эрбит күндү учууталларын, атастарын доҕотторун сүрэхтэригэр хаалларан, үөрэммит кыһаларыттан куорсун анньынан республика араас муннугар үлэлэрин саҕалыахтара. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Сыл саҕаланыаҕыттан анал 140-тан тахса байыаннай дьиэ демобилизацияламмыт кыттааччыта Арассыыйа социальнай пуондатын кииннэригэр санаторно-курортнай эмтэниини ааста. Бэтэрээн байыастарга босхо айан талоннара бэриллэллэр эбэтэр билиэттэрин төлөбүрүн төнүннэрэр кыах баар. Медицинскэй туһулааһынан пуонда илдьэ сылдьар киһи айанныын, аһылыгын уонна олорор сирин эмиэ хааччыйар. Арассыыйа дьоруойдара уонна байыаннай дьайыыга эчэйбит бастакы истиэпэннээх инбэлииттэр реабилитационнай кииннэргэ бастакы күҥҥэ ыытыллар бырааптаахтар. Сайыҥҥы уоппуска кэмигэр дьахтар аймах сөбүлүүр дьарыгын илиититтэн түһэрбэт буолар, Сардаана иллэҥ буоллар эрэ иистэнэрин, уруһуйдуурун, санаатын сурукка тиһэн хоһоон айарын сөбүлүүр. Айылҕа күндү бэлэҕиттэн араас чэйдэри оҥорон дьону күндүлүүр, ону таһынан фэншуйунан, йоганнан, тоһоҕолоох дуоскаҕа туруунан дьарыктанар. Сардаана ордук иэйиитин иискэ уурар, ол курдук Таатта улууһун эр киһи оноолоох сонун Байаҕантай нэһилиэгэр дьиэ кэргэн маанылаах саҥа таҥаһын күрэҕэр бастакы иккис миэстэлэри ылан турар. Билигин Илии сылааһа диэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьоҥҥо таҥас тигиитигэр волонтердуур. Оҕо эрдэхпиттэн ийэм таҥаһы быһарын, тигэрин көрөммүн, иис кэрэ абылаҥар үөрэммитим. Улахан кылаастарга үөрэнэ сылдьан киэптээх сурунааллартан көрөн бэйэбэр таҥас тиктэр буолбутум. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран Ньурбаҕа Уран диэн атах таҥаһын тигэр сыахха үлэлии сылдьан бастакы аһаҕастарбын тыс этэрбэстэри тикпитим. Билигин үксүн үгэс быһыытынан сахалыы халадаайдары, кэһиэччиктэри, оноолоох оннору уонна күн аайы кэтиллэр таҥастары оһуордаан-мандардаан киэргэтэн тигэрбин сөбүлүүбүн. Дьокуускайга Эллэй Боотур Ледовай дыбарыаска оҕунан ытыы тренердэригэр аналлаах Бүтүн Россиятааҕы үөрэтэр методическай семинар-практикум аһылынна. Тэрээһини Россия оҕунан ытыы федерацията, региональнай федерация уонна Хаҥалас оҕо спордун оскуолата тэрийэр. Үөрэҕи Тердан икки киһи уонна Арассыыйа араас эргиэннэриттэн кэлбит тренердэр ааһаллар. Семинарга федерация президенэ Зарик Томанханов кыттыыны ыллар, бастакы күҥҥэ аттестация, портфолио оҥоруу уонна квалификация категориятын иҥэрдилэр. Иккис күҥҥэ кыттааччыларга саха норуотун култуурунай баайыгар киирсэр Байанай бэлэҕэ диэн сахалыы оҕунан ытыы көрүҥүн билиһиннэриэхтэрэ. Бэҕэт билэргитин курдук спортка иһин бир психология улаханы баһаарар. Ол иһин бу семинар практикуммутар именно психологическай өттүтүнэн тематиканы таарыйдыбыт. Бу бастакы күммүтүгэр маннык тематика уопсай буолан ааһан эрэр. Билигин ол кэнниттэн буолан хассын дьэ биһиги бэйэбит традиционнай ох саанан ытыыга байанай бэлэҕин өттүттэн эмиэ постсобеда мероприятиялары ыытыахтаахпыт в рамках чемпионата России и данного семинара практикума. Бу чааска хонуммут тинник көрсүөххэ диэри.